Mayor Vic, good morning tabi, si Pio po kan DCGB. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paradangog mo. Ay naka-DCGB. Opo, Mayor, napaapod kami may na-recognize gararay sa so daraga sa na-recognize kan na gobyerno nasyonal na tama ang pagpadalagan kan finances tabi Mayor Vic. Ay tabi, Sir Pio, no? Ini pigtaong niya taon, pero ini ginibuk ang 2021. So at least Mayor Vic, may assurance na sa imong pagpalis kan renda di gobyerno maray dalagan kan pagbudget niya to diyan tabi Mayor Vic. Tama ka po, Sir Pio, no? Ang nagpapasalamat kita sa mga empleyado, mga department head kang lokal na gobyerno kang Daraga. Nasa tama sa pagpadalagan lalo na sa financial. Ini sinagibo, gusto sabihin, nagsunod po kita. Kaya dakula pong pasalamat, dakulang honra man po, siyempre sa Banuaning Daraga. Opo. So, the public, lalo na mga Daraganyos, is assured na ang paggamit kan kwarta kan gobyerno sa Daraga during your term and ipapalis mo sa masunod administrasyon is susog sa prosedimento as in regulasyon kan gobyerno. Opo. Now, Mayor Vic, may relasyon sa pagpalis kan renda di gobyerno. Kumusta po ang transition niya to diyan? Ang preparasyon man niya to tabi over? Preparado na po kami, kasi sarong 2 semana pang nakalihi. Igo kaming ginibong committee ba para mag-handle po kayo ng pag-transition. Maayos po yan, magayon at akulon nun po kita mga proyekto. Ready na po ang pagtukaw ka nga bagong elihido nga alkalde. Opo. Mayor, if I may, ano so pinaka masakit na challenge na hinampang mo, as in na-overcome mo sa pagpadalagan mo tabi kan lokal na gobyerno tabi over? So, matatandaan baga, Sir Pio, inang pigagihan tang pandemya. Grabe talaga, Pero maski nga grabe sa problema, nakalampas po kita. Tayo primero ang pagkasikaso importante sa tuya ang buhay kang tao para makahiro kita, makamove on kita, para makabalik po kita sa normal. Ayun, opo. So yung pandemic ang talagang pinaka-challenge na overcome tabi nindo, Mayor? Opo, grabe po ang epekto talaga baga pag mga ining pandemya, nakulong pong nagsaradong negosyo, nakulong na wala ng trabaho. Kaya talagang iyo po ang pigasikaso sa ngunyan, luhay-luhay na po kita nakakabalik. Opo. If you may tabi, ano solicited advice mo sa masangling administrasyon na dapat maatindiran tabi, Mayor, kung igwa ka maiabiso tabi? Go ahead po. I-mantinir lang, Nakaipuan magsunod ang satong mga kaimanwa at lalo na sa otoridad na mantineron, lalo na ngunyan pag tabi Sir Pio, may mga bagong variant na naman. May variant na bago, may sub-variant na naman. Kaya talaga yung pigihalitan lalo na ngunyan, nagtaas na naman ang petrolyo sa merkado. Nakulaon na naman pong epekto ini, Kaya ang pag-inganyar sa mga negosyante na mag-investigate, iyon ang ngunyan. Asikasuhon ang agrikultura na back to basic po kita, na kaipuhan masustiniran ta po yung maaging aldaw. Iyo po. I've heard tabi, Mayor, igwa kanin gusto man na ipakihuro na sa mga proyektos dyan na papakinabangan ka na Daraganyo sa mga masunod pang henerasyon, pinakiulay mo man na ipadagos, ikonsiderar kan masangling administrasyon, over? Ayo po tabi sa Pio, ayaw na po ang bagotang merkado, ang pigtutugdog, pigbubunan ka na asin terminal. Yun po nakaawad na, ikaw na pong pundo yan, Pero first phase pa po yan, sana maidiro-diretso po yan. Ikaw man kitang proyekto leading business center sa kataning kang munisipyo. May pundo naman po yan, hanggang matapos po yan. Ang BCOMC, ang sa tabang man sa tatuyang congressman, naghahagad kitang tabang na idiretso man sa tatuyang congressman ang mga proyekto, lalo na sa tatuyang mga estudyante, mabaralik sa eskwelahan. Opo. Mayor tabi, bako man na sa pigpapahali takana or what tabi, tawan tangang pagkakataon kung igwa ka po nin mensahe man sa public in general, lalo na sa mga
daragay nyo tabi sa imong natatada na almost 2 weeks po na bilang ama po kan mga daragay nyo. Go ahead po tabi. Salamat po yun. Ang asa po yung pagpasalamat sa mga daragay nyo. At tinawang kitang oportunidad makapag-serbi na nakalihis na tulong taon. Nakulaon po yun yung rurumdumon ko. Kasarabay po ang sa kuyang pamilya. Salamat po sa indo. Ayun, opo. Masain ang Mayor Vic pagkatapos andangog ko, magpapalapala ka na sa nagayad kan baybay o graba dyan sa may mayon. Pwede naman ba kita, Sir Pio, magpalapara dyan, no? Ikaw man kita, Sir Pio, yung pwedeng atendiran, hanap buhay, sa pamilya, si kasong tuman muna, tamid ka na, kung na sa pamilya, sa mga pang-negosyo mo digdi sa business sa pamilya, Kaya, asikasun tango na, Sir Pio. Pero di man kita makakalingaw, ang pagtabang ya o magiraray, ayun man tabi lang yan, Sir Pio. Opo, makaduwang butilya pa man dyan sa pretty place, Pwede mag-alawi, Sir Pio. Maguron basel kita. Sige, salamat tabing maray. Sir Mayor Vic, God bless po. Salamat po.